tervist kõigile, et minu nimi siis Madis Avi ja Circle Mall tegevjuht. Et täna millest juttu siis 10 minuti jooksul, et võib-olla saan kiiremini tehtud ja saame aega kokku hoida, aga täna siis räägin teile, kuidas siis Circle Mall selle suurprojektiga hakkama sai ja mida see endaga kaasa tõi, et esiteks hankemahu hindamine, siis riskide juhtimisest ja ka siis perspektiivis, et ehitajaga koostööst, et nendest teemadest natuke lähemalt. Aga ma mäletan hästi seda perioodi, kui circa 2 aastat tagasi kultuuritempel siis projekteerimishankesse tuli, ja koheselt sündis ka otsus, et pikemalt mõtlemata meeskonnaga, et loomulikult, et osaleme selles hankes. Aga nagu ikka, et tavaliselt on hange circa 6 aega üleval ja eks nagu süvenema hakkad siis, kui juba pool aega sul läinud on, et vaatama, mis siis kõike lähteülesanne kirjeldab ja kuidas kõik mahud kokku saada, et selline meeskonnatöö, et meeskonnalt küsidagi, et mis on siis sisendid nii arhitektuuris, konstruktsioonis, küsida halduvõtjatelt sisendeid tehnosüsteemide osas, et selline hanke siis ettevalmistus on alati, et ikkagi suur töö. Ja põhimõtteliselt mäletan hästi, et selline nädalavahetus veel sai üle vaadatud, siis et kõige keerulisem oli see sisearhitektuuri konkursi määratlemine, et ei saanud nagu hästi aru, kas riigi kinnisvara korraldab seda või on see projekteerija roll. Ja siis lõpuks oligi, et esmaspäev oli hanke avamise tähtaeg ja nädalavahetuse sai koos loetud seal meeskonnaga veel dokumenti, vaatasime tõesti, et kuule, et me peame ju kaasama 3 sisearhitekti oma meeskonnas. Ja ütleme, et läks ikka ülinapilt, et me saime, et ühe sisearhitektiga oli kokkulepe olemas ja siis saime veel esmaspäeva hommiku viimase 2 tunniga ka teised 2 juurde, et sisearhitekti, et üldse kvalifitseerida hankes, et ütleme selline üle noatera, aga sai hanke dokumentatsioon esitatud ja muidugi vahepeal oli eelarve osas ka, et ma ei tea, kas riigi kinnisvaral oli olemas seal ka eelarve, aga ütleme, meie vaatasime selline 1,7 miljonit võiks olla projekteerimise maksumus vahepeal läbi, et jõudsime, et võita suur projekt selline 1,4 minna hankesse, siis muidugi tekkis ka mõte veel, et kuule, et kui siin juba konkurss tuleb korraldada, et siis võib-olla tõesti, et tuleb siin hind viia sinna tagasi, aga eks võib-olla osad teavad, et hanke avamine siis osaliselt pakkus rõõmu, aga vaadates kaugel teised olid, et siis võib-olla see tekitas ka muret, et kuule, kas me siis oleme midagi valesti teinud või midagi eelarvestanud valesti, et kui teised olid seal circa 500 000 kaugusel, et siis mõtlesime tõesti, et mis saab. Aga jah, eks see põhjalik eeltöö teha ja eks me ise teadsime, et on võimalik ja lähemegi riskide juurde ka, et eks see kogu, riskide juhtimine ettevõtte jaoks võib-olla kõige suurem risk saab olla see, et lõpetad pankrotis ja lõpuks tellija ka ei saa oodatud tulemust, et see oleks olnud see kõige kurvem stsenaarium. Aga praeguse seisuga õnneks on ikkagi projekt saanud nagu, ma ei tea, ega meil ju paberkante vahele seda ei peanudki panema, et selles mõttes on nagu tänapäeval ikka digitaalselt, et Priit rääkis jah, et sai kante vahele, et selles mõttes äge, aga muidugi riigi kinnisvara kutsus meid välja siis kohe, et Priit Püss ja Mihkel Mäger võttis meid vastu, et läksime meeskonnaga kohale, et pärast hanke avamist, et mis nüüd siis juhtunud on, et selline hindade vahe, aga tegelikult, kui projekteerimismaastikus seda on nagu päris tihti, et olen näinud tihti, et hanke võidab 2 miljonit, järgmine on 3 miljonit, siis on 4 miljonit, ja siis nagu, ehituses sellist asja ei ole, aga projekteerimisteenuses, kus tihti ikkagi tegeled suures plaanis määramatusega, nagu ka selle projekti puhul, kus tegelikult me ei teadnud, mis sisearhitekt, missuguse konkursitöö ta teeb, siis me ei teadnud, mis tulevad muinsuskaitse eritingimused,
ja ka tuleohutus, et milliseid piiranguid teeb, et selline, ma arvan ka meeskonnale, et suur väljakutse ja riskid suured, et võtta see nii-öelda leping ja minna lepingusse, sest ega meeskonnaga istusime, mäletan neid koosolekuid hästi, et mis me siis teeme, et suudame ikka ära teha ja tegime ka Riigi Kinnisvaraga ja meeskonnaga suure tiiru siin pool päeva, käisin maja läbi, rääkisime kõik punktid, detailid läbi ja uskusime, et muidugi, et teeme ära selle projekti, et see oli circa siis 2 aastat tagasi suvel, et selles mõttes aeg lendab kiiresti ja tänaseks olemegi juba nii kaugel, et tuleb hakata ehitushankega pihta ja kogu seda poolt. Aga selliste riskide juhtimise mõttes ka, et ega meil tekkiski ettevõttes ka natuke nagu 2 organisatsiooni. Üks ettevõte, kes siin kohapeal toimetas, et big room kontseptsioonile vastavalt, et ja kogu see siis ka mõned halduvõtu ettevõtted ja sisearhitektid ja et kogu see meeskond oli ju ikkagi väga suur, et 100 osalejat, et pärast ka projekteerijad ja arhitekt teevad ettekand, räägivad veel täpsemalt, et kogu see asi kokku saada ja täpselt mis järjestuses ja kasutasime ka sellist stand-up ja ütleme pull planning'u meetodit, et me ikkagi näeksime täpselt, et kuidas see läheb, sest turul oli ka kuulda enne hanget, et paljud ütlesid, et see ajagraafik on nii pingeline, et kui keegi läheb peale, et see on nagu enesetapp, et selles mõttes, kas saad hakkama. Aga mõned julged pakkusid ja meie ka ja ikkagi suutsime ajagraafikus pidada. Ja me nägime ka tegelikult, et just sellise ettevalmistuse osa pealt, et me jõuame kiiremini eelprojekti staadiumiga ja ettevalmistuse osadega ja siis jääb ka põhiprojektiks rohkem aega. Et nii ta läks. Aga jah, projekteerija koostöö ehitajaga, et täna küll perspektiivse ehitajaga, nagu Priit Püss ütles, ehitushange läheb välja siin juulikuus, aga nagu sellist juba eeltööd ja koostööd siis kõik ehitusettevõtted, kes hankesse lähevad, et peaks juba hakkama vaikselt tegema, ja meeskond ühtepidi oma meeskonnale ka, et suur tunnustus, et 2 aastat on meeletu pingutus olnud, aga oht on see, et tuleb veel mõned aastad pingutada, et selles mõttes ju, et üks pool on autori järelevalve ja teine pool, kui ehitaja hanke võidab, et siis on vaja seal, ütleme ka, et tööprojektid teha, arhitektuuris on küll täna tööprojekt tehtud, aga kui hoone nii-öelda tõmmatakse suhteliselt tühjaks, siis eks neid kohti, kus arhitekti tuge on kogu aeg ka vaja, et selles mõttes projekteerimine läheb ka edasi. Ja nagu sa varasemalt kõnelejad ütlesid, et nii kaua tuleb ka tellijal mingeid mõtteid ja kogu aeg olla abis ja kaasa mõelda, et see ideaalne tulemus ka tuleks selle hoone puhul. Aga jah, ütleme, et kui täna nagu me digitaalehituse klastris lööme ka kõvasti kaasa ja arendame, ja riigisektoris on ka kuulda juba väärtuspõhised hanked ja IPD hanked, siis mõte tervikuna olekski see, et juba kõik osapooled oleks alguses laua taga ja sellise määramatuse tegelemisega, et selline riskide juhtimine, ja mis on tellija soovid muutuvad, et ma näen perspektiivis, et tulevik läheb sinna, et keskendutakse väärtuse loomele, sest tänases süsteemis, kui me võtame, ütleme, et kõik osad jagatakse tükkideks ja optimeeritakse igat tükki, siis see lõpptulemus ei pruugi olla alati kõige parem. Aga täna kindlasti on, aga ma ütlen, et see on nagu selline, et alati peab vaatama nagu tervikuna, sest ka projekteerimine on tavaliselt circa 5–10% kogu ehitusmaksumusest, et selline konsultantidena kaasa lüüa. Aga jah, ma ütlengi, et on rõõm, et ega mina olen ka siin majas pole väga tihti käinud, et selle 2 aasta jooksul avakoosolekul ja täna ja
ja et selles mõttes on nagu rõõm, et kõik on sujunud, ja koostöö tellija ja meeskonna vahel on muljetavaldav, ja kindlasti lähme siin edasi, et tänud teile kõigile selle eest ja meeskonnal ka selle suure panuse eest, et olete suure töö ära teinud. Aitäh! Lembit küsimuste voor, jah? Siin on tulnud paar küsimust, aga nad on natuke, no võib-olla on Simole parem. Sa võid jätta ka talle valida. Jaa, ma võin jätta, aga kuigi nad on päriselt nagu Priit Püssile, aga ta on juba rääkinud. Ma ei tea, kuidas see töötab. Aga ma tahtsin lihtsalt tänada sind väga sellise siira ja nagu kuidagi moodi otsekohese ja aktuaalse esituse eest. Et see oli väga huvitav seda jälle kuulda, sest tegelikult need asjad toimivadki nii. Et tihti on üle noa tera, ega see hinnapakkumiste tegemine tegelikult on suur kunst ja ütleme ausalt, õnneloos. No mõtlen, kas nii palju rohkem, nii palju vähem, kuhu ma peaksin selle paigutama ja kui tuleb võit, siis on suur rõõm. Aga muidugi, kui sellega hävid hiljem, siis on väga halvasti. Aga ma arvan, et seda ei ole juhtunud, vähemalt sinu jutu järgi, ma saan aru. Siiamaani on jälle kõik. No väga tore siis, nii suur aitäh. Küll aga tänud. Tänan.